kundisha abantu ijambo ry'Imana kuko muri ryo hatekeye byose dukeneye. Bibiliya yatubwiye ngo ijambo ry'Imana yararirungitse ryambara umubiri gihindura umuntu avuka nk'uko wavutse abaho nk'uko wabayeho ariko abaho atinya icyaha abaho aje muri mission yo gukora icyo data mutumye ngo kandi byaremwe byose ibyo dukeneye byose byaremwe nawe. Shalom shalom akunzi ba Rinox TV aho muri hose nizere ko mumeze neza cyane. Twe tumeze neza turashima muri studio za Rinox TV. Uno munsi tugiye kugira ikiganiro cy'ijambo ry'Imana. Tukubona mu pasteur avuga ko ndabwira ibyo tugiye kuganira ko reka ndamuhe kaze abanza turamuzi. Pasteur karibu cyane. Murakoze, nitwa Pasteur NDUWIMANA Alphonse ndongo ishengero rya Healing Miracle Church. Bakunzi ba Rinox TV turabaramukije mu izina rya Yesu tubifuriza umwaka mushasha. Wow, merci beaucoup. So, muri no minsi rero ko turabazanira ijambo ry'Imana cyane mugabo shaka tubanze tuje muri mood muri vibe zo gukunda ijambo ry'Imana. Mugabo gira ivyo byose tubishike ko dushaka kubanza kumenya inyungu zo gukunda ijambo ry'Imana. Pastor, urashobora kudufasha ukatwagurira kuri kino kintu mbega nizihe nyungu ziri mu gukunda ijambo ry'Imana? Murakoze, Imana ibongera umugisha. Ni cyumviro ciza mwagize kubera ko abantu benshi cyane uyu munsi ntibagikunda ijambo ry'Imana. Benshi bakunda ibyumviro by'abantu. Benshi bakunda kuryoherwa. Haleluya. Amen. Ariko ubuzima bwacu, ubuzima bw'umukristo bwubakiye ku gukunda ijambo ry'Imana. Sinzi ko abantu benshi tubitahura kumwe cyangwa tubibona kumwe. Muri kino gihe abantu benshi ntibagikunda Imana kubera ko ukunda Imana ntakunda ijambo ryayo, ntariserangure uko bukeye ko bwije, ntagiyegereze, bisigura ko adakunda Imana. Amen. Muri kino gihe hari abantu benshi ntibagitemberana n'amabibiriya, ntibagifata umwanya wo gusoma ijambo ry'Imana. Bisigura ngo urukundo rwo gukunda ijambo ry'Imana rwaratitutse. Okay, inyungu ziri mu gukunda ijambo ry'Imana nibitekeye muri ryo. Haleluya. Nibitekeye muri ryo. Umuntu wese adakunda ijambo ry'Imana buri gihe afite ibyo akunda. Yaravuze mu gitabo cy'imigani ngo nkunda bankunda kandi abandondera udahumeka bazombona. Imana igakunda abayikunda. Ushaka kwibaza ngo Imana irarenganye? Oya, Imana ntirenganye. Twese twaremwe n'Imana. Ariko tumaze gufata ingingo yo kwizera Imana tukamwakira uwo yatumye nka jambo nk'umukiza, twategerezwa gutahura icabaye. Amen. Amen. Ariko uyu munsi abantu benshi ntibakunda ijambo ry'Imana. Sinzi ko ndiko ndatahurika neza ku bantu bariko barankurikirana. Hariho ijambo nshaka ko duhagarara ko gatoyi ritwereka cyane cyane inyungu ziri mu gukunda ijambo ry'Imana. Turisanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya mbere ku murongo wa mbere n'uwa kabiri. Haravuga ngo uko jambo yihinduye umuntu ni Yesu Kristo. Ubwa mbere na mbere jambo yariho kandi jambo yahoranye n'Imana kandi uwo jambo yari Imana. Uwo yahoranye n'Imana ubwa mbere na mbere. Gatatu, byose byaremwe nawe. Mu byaremwe byose nta kintu na kimwe kitaremwe nawe. Amen. Amen. Icambere tugomba kumenya tugatahura mubiri mu nyungu zo gukunda ijambo ry'Imana hatekeyemo ibyo dukeneye byose, kuko ibyo turiko turarondera turondera ku murango no mu ijoro byaremwe nawe.
byaremwe na jambo. Yesu nahimbazwe. Byaremwe na jambo. Bibiliya yeje kubitubwira, yahindutse umuntu, jambo yahoranye n'Imana. Mu yandi majambo, ni jambo ry'Imana ryambaye umubiri, riba transfere, riza mu isi kugira ngo turyigane, icyo iryo jambo rivuze tugikore kitubera uko nyene. Amen. Yesu nashimwe cyane. Bibiliya ivuga ngo byose byaremwe nawe. Iyo umaze gutahura ko byose byaremwe nawe, inyungu rero dusanga mu kwizera ijambo ry'Imana, tuza gusangaho inyungu yo kugira amagara meza, tuza gusangaho inyungu yo gutera tuja imbere, tuza gusangaho inyungu yo guhishurirwa, tuza gusangamo inyungu y'ubudahangarwa, tuza gusangamo inyungu yo kwaguka no kuganza, kubera ko ibyo nibyo Imana yaremeye abayikunda. Yesu nashimwe cyane. Amen. Haleluya. Kubera ko abantu benshi uyu munsi usanga bariko bariruka hirya no hino, ugasanga umuntu haraye so yiriwe, ejo ugasanga ari mu cyumba cy'amasengesho mu Kinama, hirya y'ejo ari mu Kabezi, hirya y'ejo ari mu Kamenge, hirya y'ejo ari mu Cibitoki, hirya y'ejo ari mu Kanyosha, ari karondera nafite ijambo oyaye, ari karondera umuntu. Yesu nashimwe cyane. Ufise ijambo yizera icyo Imana yavuze, akizigira icyo Imana yavuze. Bibiliya ivuga ngo wizera Uhoraho ameze nk'igiti gitewe uruhande y'imigezi, amababi yacu atigera yuma. Icya kabiri, ameze nk'umusozi Siyoni utabasha kunyiganyizwa. Every situation, buri kibazo cyose gitorerwa inyishu mu ijambo ry'Imana. Wari uzi ko mu ijambo ry'Imana hari umuti wa malariya? Wari uzi ko mu ijambo ry'Imana hariyo ubutunzi, hariyo amafaranga, hari ifeza n'izahabu? Wari uzi ko mu ijambo ry'Imana hariyo ubwenge? Bibiliya iravuga mu itanguriro ngo itanguriro ry'ubwenge ni ukubaha Uhoraho. Iyo umuntu yubasha Uhoraho, ntiyiga kugira ngo aronke ubwenge oyaye, ahubwo ajyana ubwenge ku ishuri kugira ngo ubwenge bumuhe kumenyekana, bumuhe ubumenyi. Haleluya. Ku ishuri ntituronderayo ubwenge, ahubwo tugenda dutwaye ubwenge. Ku ishuri turonderayo ubumenyi. Nico gituma abantu benshi rero bataramenya iryo banga, bataramenya ibitekeye mu ijambo ry'Imana, benshi baguma biruka baca hirya no hino. Ariko ndasenga ngo abantu benshi, abungere b'amashengero, ndabinginga mu izina rya Yesu, mukundishe abo murongoye ijambo ry'Imana, mubereke ubuntu buri mu ijambo ry'Imana, mubereke abatwitangiye bizeye ijambo ry'Imana batigeze bakogwa n'isoni. Gukundisha abantu, ishengero, abarongozi, abungere, buri muntu wese Imana yashizemwo ibango ryo kugabura ijambo ry'Imana. Kundisha abantu ijambo ry'Imana, kuko muri iryo hatekeye byose dukeneye. Bibiliya yatubwiye ngo ijambo ry'Imana yararirungitse, ryambara umubiri, gihindura umuntu, avuka nk'uko wavutse, abaho nk'uko wabayeho, ariko abaho atinya icyaha, abaho aje muri mission yo gukora icyo Data yamutumye. Ngo kandi byaremwe byose, ibyo dukeneye byose byaremwe nawe. Haleluya. Biroroshe ko ibyo dukeneye, nk'ubu John mbajije ati none ntabyubuze yaremye, byaremwe nawe. Ni byinshi cyane, ariko mu byizerwa byanje na kanya, ni kesiyo y'umwanya, kubera ko icyo